Masicimeleni. Ndikubulele simakade ngokubusisa uAsanda ngomsebenzi ngumongikazi yinesi. Indibhide kuba kanayo no-standard 5. Kaloku ngulo wayethe phithi ngamadoda. Surely ikhona le favor ayenzele ugqirha. Sibulele neenwele ezisezintlokweni zethu ngaphandle kwezi zikaAzanele ingathi uthwele ikati efileyo. Buncede bavalwa notywala simakade watsho wageyini weight uAsanda. Noko ba unomsebenzi uAsanda khawuchukumise loo ntliziyo ibuyisa imali yam ewayeyithathela laa ndoda yakhe ngungantweni. Sikhongratuleyithe uGladys kumyeni wakhe we-17. Sithembe akazombulalela imali ye-insurance ke lona.